Hola, mi nombre es María Espinosa, soy docente de Ciencias Naturales. En el día de hoy vamos a estar hablando sobre el ciclo del agua. ¿Qué es un ciclo? Un ciclo es un conjunto de pasos que se repiten una y otra vez. Un ciclo no tiene principio ni fin. Es como un círculo en la naturaleza. Ocurren ciclos continuamente. ¿Dónde está el agua del planeta? El agua de nuestro planeta se encuentra en diferentes estados, como son sólido, líquido y gaseoso. ¿Qué es el ciclo del agua? El ciclo del agua, también conocido como ciclo hidrológico, es un proceso continuo de movimiento del agua en sus diversas formas, líquida, sólida y gaseosa, entre la atmósfera, la tierra y los cuerpos de agua en la superficie. Este ciclo es fundamental para el mantenimiento de la vida en la tierra. ¿En qué consiste el ciclo del agua? El agua cambia constantemente de un estado al circular por el planeta. Esto es lo que llamamos ciclo del agua. Podemos encontrar 5 fases, como pueden observar aquí. La primera fase del ciclo del agua es la evaporación. Durante el ciclo del agua ocurre los siguientes procesos. La evaporación. El sol calienta la superficie del suelo, así como la superficie de los cuerpos de agua. Al calentarse, el agua se evapora y sube a la atmósfera en forma de gas. Este proceso se llama evaporación. El segundo proceso es la condensación. El vapor de agua sube, se enfría y se condensa hasta formar las nubes. El vapor de agua es el nombre que recibe el agua en forma de gas. El vapor de agua se enfría al subir a la atmósfera, pasa de gas a líquido. Este proceso se conoce como la condensación. El tercer proceso es la precipitación. En las nubes, cuando las gotas de agua se unen con otras, se vuelven grandes y pesadas. Entonces caen a la tierra en forma de lluvia, de nieve o granizo. Este proceso se conoce como precipitación. El cuarto paso es la filtración. La filtración, el agua penetra en el suelo y los manantiales la sacan a la superficie. Luego este es el paso de la escorrentía, que es el quinto y último paso. La escorrentía es la etapa final del ciclo del agua. Esta fase comprende el desplazamiento del agua a través de la superficie, gracias a los declives y accidentes del terreno, para entrar de nuevo en los ríos, lagos, lagunas, mares y océanos, lo que contribuye a la vuelta al inicio del ciclo del agua. Muchísimas gracias. Hasta aquí mi presentación. Espero que esta información les sea de utilidad.